asa si titik masih gopah hok ma di langguna koti sosedia na terpatu pahami sai gudang ma pinasuna horas songon nong somal di hatani kontenta di ubason ima ditaringo di hatani si panganu manang di hatani tudu tuni si panganu dinalau madapoton hule tek songono ma hatana na parjulu sahali mau lihat gudang mataru tua mata nomor 2 di bata na puto madongani hita saluhu na dilion do tutu hita hahi pasum ganu pitaros yan dung tabi na gabi bui hita padu pak buhi ima diari na udi diari na dingganu di bagasan lasni roha suang songon ima dihamuna hule nami dinalahu menguduti diaka ulauta ima ruhnya ada takana pinukan yu puta si julu tubuh naso maralo tuha tanah disonro do hami madapat tu kamu nereja ni hule nami delen nami ma tutu pasang apok kamu diari na udi diari na denggan dison huwa kami do ima tudu ni si panganu delen nami metutu pasang apok kamu na reja ni hule nami reja nami molo pesongono do pina bui terpatu pahami meredu kamu na diari na udi diari na denganu pelies mereja nami toka ma ituis alai reja nami molo pe makulitami lamar lipet gada mana di hulit nami tujuan nyariun marhiti tang yang muna tua mata nomor 2 di bata asa ditabai tu hatta mana ni ulan di tangan nami di pasu ma di huta nang di belian sinur akapapanan nami gabi nan di ulan nami asa bui tutu na dominga siano pasang apuk kamu na hule nami jalan alumeke siano diaka ulau nauli diaka haruan marharuan tujuan nyarium hata nine tu ema dohonon nami asa si titik ma si gopah hok ma di langguna oti pesu sedia na bui terpatu pahami sai gudang ma pinasuna tur ni jalang mah jala sautik songoni ma diaka hata nebui terpatu baibe di video tahun ima taringo diaka pesanan manang di pangiduan diaka dongan melalui komentar ima di hata ni tudu ni si pangano baik di ulau jebu baik ulau ujut adat naguk tongdo songoni hatana. Begitu juga kepada saudara-saudaraku yang sering bergabung di channel ini yang tidak tahu bahasa Batak ataupun yang bukan suku orang Batak. Ini khusus saya buat video untuk tutorial tentang bagaimana cara pelaksanaan atau tentang budaya orang Batak. Jadi songoni majo di hatani video tadi ubaso jala wulo buinyan siat pangiduan saya video ni suhu ma dinalahu makka tahun dede gabi ikon kewajiban ikon hata persinebu asaun gabi bui seda bohal dia kadongan suduk na posok jala dina hurang lubi pe manang na hurang antul dia kapadahu padohan cimbulu ibe mercetebi. Jangan lupa di like, di komen, di share. Horas